Jadi di Tamanginang ima di nomor tulu epistel anon namarageda langsung ma anno turuas majaha ima nadi jadi parageda pola majaha be jadi ruar mana sida sian inganan pai solatane langsung ma non turuasate. Horas mbadita saluna. Alan yang masuk mahita partang yang ata di Boringinon, alani jumulo mahita martang yang di Bagas Sarwata martang yang mahita. Amin. Marede mahita saya bukede nomor 557 ayat 1 ayat 2.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadia, na tumapalangit dotanon. Amen. Namamulus doang ko portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian rodi sa leleng-leleng na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suhatulusan. Na somarmula na somarujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehonon muhay sani dosa. Hati goran dot hangoluan saling leleng na dihami. Asima roham, lehon may dihami, sa sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite toddim. Asa hululuy hami pangurupion siyakko, moloro pangujuna tuhami. Say pahot marohanami, asa tukporsea hami dihatam, dohot di bagabagam. Asa jupang hami hasonangan saling leleng na marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nuaing sahat may tatu epistel. Epistel di partang at tabornginon. Imana tarsurat dirut bidusada mamukka may sian pitu sahatu 17 marsorik-soring may tamajaha. Jadi langsung ma dijaruas. Saya di basa-basa jahuma Tuhamu, asa jupangan hasona kamu, ganup dijabuni sinoduk nabe, dungi diumama nasida, las dipangirbe suarana tumatangis. Alainin na sinawami ma, mula mahamu aliak kadainang, buasa na yang mardalan hamurap do tahu, so tagamon adong be tubu anakku bayan sinoduk muna dohot. Tung tarpay mahamu manasida pay magodang, tuk tarpujung mahamu bahenon ni gabe sudat marsinoduk mangan, unang masongoni aliak kadainang, ay sumobot dope hang huaisian hamu, ay ruarhu tangan ni Jahuba marbajo yahu. Dunginin na sinaumi ma, idama, nunga mula ihaham, tubang sona, dohot tu debatana, mula ma dohot ho, manghuton hami. Ya disi ho mate, ikut disi ahu mate, disi do ahu hut naing tertanom, say songonima di bahi Jahuba tuau, jala songoni ditabai tujuluanon, holan hamatiani nama tarbahen manirang ahu sian ho, ima sahatna, mertua mana tumayo hatani debata, jala nopiopsa, amen. Nuai pinasahat makor, tukor iklima dungi diuduti inahana.
Taulutimah marede mahita sebukwede nomor 210 ayat 1 ayat 4. Martang yang mahita. Tuhan nami jala debata nami nahu sobahami marhite Yesus Kristus. Mauliate dohot puji-pujian hupa sahat tami. Allahu hilalahami doasi ni roham. Natotong mangaramoti pardalanan ni ngulu nami. Terlumobi ma diari sadarion sian nasugot sahat tubo darion. Diragam niak kaulaun doaka sidalanon. Boy dengan saluhu na mardalan. Laos mangido mahami Tuhan asa tupak pasu-pasu saluhu nai bay sanga di guarmu. Las niroha may doho pasu-pasu dihami. Diganup keluarga rumah tangga nami be. Ale Tuhan nami marhite partangyangan nami di bodarion. Upasahat nami dutuo. Sudah maruas ni huriam. Siadak danak sahat tu nama tua. Asa homa totong mangaramuti mamasu-masu. Si burumagodang makka namek meti. Lamar bisuk ma nangakka namar sikola. Saya tulus ma akka na pinarsita nyakka yanakon nami. Saya homa Tuhan mangalehud dalan diakka na mangalului parkarejuan asa Jepang. Suang songoni makka yanakon nami. Naung tukina siya sudu umur. Asa Jepang arokap. Saya homa Tuhan napatuduhon napajupakon. Nang namakka si holi. Akka pinopar tuhodo hupasahat tami. Asaho Tuhan na mamasu-masu parbuni purtian niya kaina. Asa marhite asini roham Jupang. Sahat jalon nasida pasu-pasumi. Marhite na tabba bilang-bilang di keluarga na. Maladong Tuhan na mangadu piyak kahamaulun. Asi roham pargugui makkamonakun. Sudiak kahamauloni. Terlumo bimana tongon di bagasan parsahiton apala ditikyon tuhoma hupasa tamina sida kanu marsada-sada amanami amang pe pangaribuan todo sida butar Yolanda Octavia boru huta barat amang ge siagian boru matodang ina namin nyonya butar-butar boru ndadak nyonya ce manurung boru si hobbing MC hobbing Nyonya MC Hobbing boru Pajaitan, David si Hobbing, Nadia boru Hobbing. Doa na sohagora kami Tuhan, molo gale pakilalan gale pamatang nasida. Mangalabo hiasinoroham. Ape hutang muda badi Tuhan. Lau mananggali, lau manurusi sudia kasahit na loh di pamatang nasida. Pasu-pasu nangakka tindakan medis. Akka ubak pe
nang masa-masa istirahat nasida di poromanna di rumah sakit manang di bagas nabe. May masaluh na Tuhan habaran di pasu-pasum mangalon hai pasut tu nasida. Asima roham hodo padaunin na sumurung natuk mananggali ragam niak kasahit. Song-songoni mate pasatay miru sudi program ni Huriam asa ho Tuhan mangajari majuluan ni hami asa sudi program i boy deng gambar dalan boy hami saling menunjang saling menopang perhalado panitia dot salu ruas ni Huria asa sudi ka program i deng gambar dalan besanga di guarmu las ni rohamai di tonga-tonga ni Huria. Ali Tuhan ho pasahat tami do tuho nang hatam nalau si pasahatun ya posom inanami inang perdita boru hutasoit umat Tuhan nama juluan di nasida di nalau pasahatun hatam pati rohanami tuturi marhite todim asabui tajalohami hujakok kami hatami nagabe palito di hami nagabe patuguhon haporsyon nami nagabe panguluhon pakirimon nami asima roham akadusa panglason nami pe upasahat nami do Hose sa Tuhan. Salpuhon akadusa nami dagudangi asa tamah kami di jolo. Mariti Yesus Kristus jalo matang yang elehele nami. Asima roham. Amin. Mari demahita saya buku ede nomor 126 ayat 1 dan ayat 2. Asini rohama dihamu dohok dame nasian debata amata dohok sian anak-anak Yesus Kristus tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita ima sian evangelium ni si Lukas bidu sia mamukama ayat 50 sada rodi ayat 62. Songonon ma didok. Alai dina lam donok ari hababakitna dipatohom ma bohina mardalan tu huta Jerusalem. Laos disuruh ma aka suruana patujuluna. Jadi lahoma nasida dibongoti ma sada huta ni halak Samaria paturehon parbonginanna gabedang dijakon nasida ibana ala dipatohom bohina laho tu Jerusalem marnidai sisiana si Jakobus dohot si Johannes didokma Tuhan anggo oloho
Hudokon hamima turun api sian gijang mangalengsehon nasida songon binaheni si Elias. Alai humusorma ibana hona hatama nasida dibaen ninama. Dang di boto hamu hape manang tod di dia di hamu. Ai laho paluahon dada mangagohon tod di ni jolma anak ni jolmai ubahen naro. Jala tuhu tanah asing nama di topot nasida. Uju di tongat dalan nasida ninna sahala ma madok ibana. Sai ihutonok kudoho manang tu dia peholao. Didok Yesus ma tu ibana. Namar liang do akka atuasu. Namar asar do pidong namar tonga-tonga langit. Alayang go ni anak ni jolmai dangadong hapeahan ni uluna. Ia tu sahala na asing didok ihuton ahu. Alai didok kima loas aujol laho mananom damang. Alai ni nama madok ibana. Pasobuma akka namate mananom namatena. Alayang goho borhat ma mamaritahon harajaoni debata. Sahala na asing muse madok hu ihuton peho Tuhan. Alai loa sau jolo martina ding hata tu akka dongaku sabagas. Alai nina Yesus ma madok ibana. Nama jama ninggala huhut mamereng tu pudi tung naso tau mai tu harajau ni debata. Ima sahatna. Uriani tu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Topik dihita ima satia manghuton Yesus sian rohana hibul. Memang atar mauldo manghuton Yesus sate. Tohodo dang namura manghuton Yesus. Adong deba halak madok ikon bayar harga do. Lapatanna ikon tinggal honom ma parkarejuan niba manang keluarga niba. Toho doi amanginang oma nagabe pergumulan di hita. Di tahun 70-an adong do gerakan harismatik manang Pentakostal. Nah mempopulerkan bahwa ikut Yesus ikut do tininggalhon keluarga dohot ulau niba. Suku-suku ni dihita molo tatinggal do akka ulau ta manghuto Yesus. Tatinggalhon keluarga ta. Hape adong dijolot ta, natoras ta, natumua. Adong akka yanakota. Lamboha mayate amanginang. Dai naing dohonon na mambolok ko keluarga may. Alani naing manghuto Yesus. Gabi sirang ma hita siya keluarga. Alani do adong kecenderungan na jolo. Nagudangan akka ina na parsido na melayani. Ujung nga tinggal ma akka pelayanan di keluarga dang boy betar pareso akka yanakon dohot akka suami nate. Ia halak dilayani dohot denggan hape keluargana ditinggalhon. Itu adalah pemahaman yang salah. Dangi laho mangalapati i. Nani maksud ni Yesus molotung pe mace arga ulauta tibu akka jabatata dengan akka parkarjuata jala adong keluarga ta doh natoras pe adong di keluarga ta di jabut ta di bagas ta.
dangi nabui gabe mangabati hita mangihutto Yesusi. Bukan itu yang menjadi penghalang kita untuk turut melayani. Tarlu mo bima ditonga-tongani huria. Alai justru na adong dihitai ikon pakeot tadoi laho pahebakon harajau ni debata. Harta kita, jabatan kita, kedudukan kita, pekerjaan kita, bahkan keluarga kita itu mendukung sudah aka pelayanan tri tugas panggilan gereja. Ikon boy do kita gabe pasu-pasu. Idola patan ni. Dan disinilah kita dituntut berbagai hal. Waduh kita naing mendisiplinkan tiki do sudah aka ulauta. Kudang do songoni iririt naing gabi calon situa. Contoh, unang majo paditanami dangtar tinggal honau ulaukum. Iririt muse aka ina asa masuk tu punguan. Unang majo ai geleng-geleng dope anak kokku. Kudang do hala marsidalia nate. Kudang do aka alasan. Justru inilah yang menjadi ujian bagi kita. Bagaimana kita menjadi ruas yang pasif kah atau menjadi jemaat yang aktif? Nah alani do ala sasitong nunga dipercayahon debata aka keluarga aka ulaun parkarejuan jabatan dihita naing do tapasahat sude dirita ulot tai gabe pasu-pasu ditongat-tongani huria pakeoni debata mai gabe ula-ulana dihita laho mendukung sude aka pelayanan. Jadi kita tidak boleh hanya memikirkan harta kekayaan, keluarga semata tanpa memikirkan misi kerajaan Allah. Tanpa memikirkan naparsidoho do HP au diharajau ni debata. Ikon parsidoho do au mamaritahon barita nauli. Ala nunga dileho debata sudah akasi namo dihita godang manang otik relatif doi do sudah akatalenta. Nah adong di kita. Uriani tuhata mengikut Yesus memang kita harus bayar harga. Dietrich Bonhoeffer mengatakan bahwa keselamatan memang gratis. Tetapi untuk menjadi murid Anda harus membayar dengan hidup Anda. Jadi artinya adalah kita harus punya beberapa hal. Yang pertama itu satu adanya pengakuan ikon tahatidak kodo na memang ikon sisian ni Yesus hita. Bagaimana kita mau menunjukkan loyalitas kita? Seberapa besar kesetiaanku kepada Yesus? Apalagi ketika pada masa dalam hidup zona yang nyaman atau dalam keadaan yang survive. Apakah begitu banyak godaan-godaan tetap dope hita loyal haporseta dituhani mangihuton ibana mananggabe lupa do hita lupa diri. Manang ditiki dihasusaan pe ditikiro akasi taonon manang parsahiton na martaon-taon manang ro akka nadok-dok rupani mengadopi hamatean na tahaholongi. Apakah langsung kita berputus asa gabe dang porsea behita tutuhani? Di sini ditunjukkan bagaimana loyalitas kita kepada Yesus. Di mana parjolo, napa duahon komitmen kita, janji kita pada tak tu debata, tu Yesusi tak tergoyahkan. Itu yang harus kita terapkan dalam kehidupan ini.
Jadi komitmen itu adalah bagian daripada karakter. Nah, ikon adong di sahala sisean. Seperti janji perkawinan, begitulah kita berjanji kepada Tuhan. Harus komit. Ala nunga tahap persiai ibana. Jala ibana naung makaholongi hita pe ikon tapatu duhon holongi rohatatu debata marite Kristusi. Olan tolu do hucatat. Tapatu luhon ikon adong do konsistensi di hita. Harus konsisten ya. Tetap teguh. Bagaimana apapun arus dunia ini yang kita hadapi, ancaman, tantangan dan masalah, godaan, pencobaan, marilah kita tetap loyal, tetap komit, tetap konsisten laho mangyuto Yesusi. Adong do hea najolo di masa rejim komunis Soviet terjadi do tekanan do penganiayaan di halak Kristen hatihai. Adong do gereja imani do na gereja bawah tanah. Beribadah nasida sip-sip do. Ya, secara diam-diam jadi asa unang adong kecurigaan ni halak dinalaho marpungui bui do pola marjom-jom nasida sada-sada roh sip-sip songoni ya bisa sampai berjam-jam asa boy pungu nasida. Hape dong pungu nasida ditutuk mapitui dang pitor leleng pitor adong ma na mendoprak pitu nasidai dua halak tentara teh. Jadi pitor Roma tentaraon nama niup senapan mesin ya mesin jadi didok ma ise dison halak Kristen nina. Ape nasida disuruh do mengaduk tu tembok ate. Jadi herana diancam mak ise dison halak Kristen. Malo Kristen ho ruar maho jala mulak mak enam. Hape lak toho sada-sada mak ruar nasida. Ujungnya didok mamuse lam koras hatanaon. Siapa di sini orang Kristen? Silahkan keluar dan pulang. Balamotik mah tinggal. Jadi dung nalam otiki nasida tinggal itu tuh mamuse pitui didok mak. Hami pe halak Kristen dok inna. Jadi hamina dua dison marsiajar belajar untuk tidak percaya kepada mereka yang tidak mau mati demi imannya. Itulah orang-orang yang tidak setia kepada Kristus. Walani dope hera ancaman, tapi sebenarnya tidak. Hanya penegasan. Ada penegasan. Benarkah mereka itu orang Kristen yang setia, yang komit, yang konsisten di imannya? So na pitorite bahaya lagi sada-sada ti. Contoh namolona ditebak dosa alak, mungkin mangirput doha porson ni. Kan itu deba naik marsi hohot. Hape holana di do isena Kristen. Silahkan keluar. Tapi termangirput ha porson na. Huriani tu hata maul do hape manghuton Yesus siate. Molo tadok hita si huto Yesus ibahana guru di hita sisianna marlapatan memang ikoboy do hita mardalan di pudina. Jadi seorang murid harus berjalan di belakang guru. Dang boy maculuani guru ete pantang boy. Apalagi di halak Yahudi. Ya. Mardalan di pudina imani dokna olo
maniru, meneladani. Dia do tiruan napi natuduhon ni gurui. Si Ihuton ni sisean. Dia nanaing tiruata sian Jesusi. Sian pakatayonna, sian pambayananna. Disude prioritas ni ngoluna do orientasi ni ngoluna. Apa itu prioritas hidup Yesus? Adalah melakukan kehendak Tuhan. Apa itu orientasi hidup Yesus? Itu adalah makarikoton manua gijang. Los ido di pasahat Jesusi tu hita. Hape hita deba memahami hidup ini harus seimbang. Alai deba nari dan ngapala. Seimbang dia narikot dihanguluanon ba tahapor luhod doi taharikot tonat ya manginang. Ulahon parto diot pe rikot doi. Bisakah itu 50-50 supaya genap 100%? Seperti cintaku dibagi dua mayete. 50% untuk dia, 50% untuk Tuhan kan itu. Ya. Alai lambohama songon nedok ni Yesus. Sai jumolo ma lului hamu harajau ni debata dohot hati goranna. Dungi tambah hononom ma aka odeng di hamu. Berarti kerajaan Allah dulu yang kita cari bukan? Itu yang menjadi skala prioritas. Hidup kita ini prioritas. Tapi kerajaan Allah skala prioritas. Berarti dia yang harus dahulu kita dahulukan. Berbeda dengan teologi keseimbangan nanti. Ikon parjulo do HP Tuhani taharikoton. Songon si Maria do si Marta mayete. Tapi kenapa tidak kalau bisa dua-dua disatukan ya? Itu dia. Kita jangan ketinggalan di harajau debata, unang seholan lalap kita di Portibion. Uriani tuhata dia trupuk nana yang si parsia jarata dison. Dipengok Yesus hita na parjolo imahalak na soolo manjakon Yesusi. Memang di ayat 50 sada ro di ayat 56 di pabua si Lukas tuhita nadono do ari hababakit ni Yesus tu surgo. Gabe di patohoma bohina tu Jerusalem. Alapatanna ngajono be ari hamamatena. Pola ikon mempersiapkan diri Yesus mengadop tu Jerusalem. Dia makan namasai. Jadi dinalahui Yesus disuruh ma sisianna tuhuta Samaria laho paturehon parbornginan dinasida. Alai halak Samaria disi dangolo mancakkon nasida ala nanaing tu Jerusalem. Kita tahu ya Jerusalem dengan orang Yahudi. Sama-sama do anak ni si Jakob pun kanido si 12 marga yete. Sada nasida tu manoba debata tu dulu Gerizim ibu kota na Samaria. Sada nai halak Yahudi, halak Israel, ima tu Jerusalem. Kota Sion, ima bagas joro debata tu sido nasida. Alani do ngapala lomorohana sida tu Jerusalem. Tabo to donian khobar tu peraturan manang ada ni halak Yahudi. Sogo do rohana sida tu halak Samaria. Jaladang talup boluson ni halak Yahudi hutani Samaria. Ai dirajumi halak Yahudi doi, ya halak Samaria ye pardosa na sumalin doi. Mano bagana-gana doi. Jala digobarhon halak Yahudi do halak Samaria songon soban nyapi narokko do nasida. Itulah tambahlah sakit hati mereka ya.
Terus bermusuhan antara Israel Utara dan Israel Selatan. Alai nang pesongoni bohama rohani Yesus. Naing nian di huta Samaria. Mungkin Yesus ingin bahwa Yesus mau melakukan sesuatu di kota Samaria agar mereka percaya bahwa dia adalah Mesias. Alai adong do pemahaman ni halak Samaria tu halak Yahudi songoni sabalik naso jadi parsaoran di tonga-tonga nasida. Jala menurut pangatusioni halak Samaria haroroni Yesus si taringok tu haluoni takapor siaoni. Apalagi tu akau home manang tu bangsa nasing. Mereka nggak percaya itu. Songoni ma penolakan nasida tu Yesus do akka sisian. Pola gabe muruk si Yakobus dohot si Yohanes. Didok ma Tuhan anggo oloh hudoko kami maturun apisian gijang mangaling sehon nasida. Songon napinamasani panurirang Ilia. Coba dulu kita bayangkan, sebenarnya di Jolon Itrupukon, nah adong do pertentangan, perebutan antara sisiani Yesus, ise nasumurung siantonga-tongani 12 halaki. Jadi di sini kalau kita mau melihat dari kacamata negatif, ini sangat arogan ya. Yakobus dan Yohanes bersikap arogan. Seolah-olah mereka lebih hebat. Alai dia ma didok Yesus mengalusi. Toho nian magigi do Yesus midadosa alai. Ate. Alai ubalga do holong ni rohani Yesus martibakon rimasna. Alani do dilihon debata do tikki parasian. Mar ite hamu baon ni pardosai. Na olo manjakon Yesus si gabi si palua. Di ayat 55 alus ni Yesus. Dang diboto hamu HP manang tod di dia. Di hamu. Tod di arogan. Didok Yesus. Ay lao paluahon, dada mga gohot to di ni Jolma, anak ni Jolmay ubay naro. Jadi luar biasa ya kasih Yesus tu akka pardosai na lao paluahon, dada mga gohon. Urian itu hatta aku boto manang nasetuju hita. Silahkan. Inilah sikap para murid mewakili kita ya. Sering sekali gereja-gereja arogan. Urian nami do nasitong, urian nami do nabadia, urian nami do namaju, molo urian asingi, to emak ngabinoto ini. Ya. Itulah sering sekali kehadiran gereja arogan, terjadi pertikaian gereja di mana-mana. Selalu sadar atau tidak kita membentuk eksklusif ya, untuk gereja kita sendiri, tidak terbuka dengan yang lain. Alani do perporangannya ka huria-huria, aka dogmatik manang doktrin kan. Alai ima, kita bagaimana mau mengikis sikap-sikap arogan juga sebagai pelayan-pelayan gereja. Asa unang adong kesombongan rohani. Di pihak lain, gereja lain, oh kami lebih baik, kami lebih hebat, kami lebih kudus. Mulu aka parhalado ni HKBP, aka parisap. Mulu hami dang parisap hami. Nah, itu arogan. Ya, itu contoh kecil. Dang dope aka ulaw na asing. Ay do Yesus, ay to di dia do na adong dihamu. Na mga gohodo, marilah merangkul. Jadi ubal gado holong ni rohani Yesus sian
rimasna. Kemudian itu hatta napaduahon ima di ayat 57 ro di ayat 62. Bohado sikap ni halak namang itu Jesusi. Marsi tutu do manang marsi daliat do. Manang sian rohana bulus do. Laho mangito Jesusi. Memang uju di pardalanan Yesus tu Yerusalem ya, ini perjalanan begitu jauh ya. Jala gudang nari dope akap kegiatan-kegiatan, tindakan-tindakan tertentu na pinatupani Yesus. Songon nasomal setok tong do akan atorop pa ihut-ihut Yesus ate. Ibarat istilah di mana ada gula di situ ada semut. Ya. Jadi Yesus itu adalah orang yang sangat populer. Kemana dia pergi, semua orang mengikut ke situ. Ala gudang akatada halongangan na pinatupani Yesus. Ujungnya gabe maragam halak nyihuton Yesusi. Berbeda-beda motivasinya. Adong maon sebagai penikmat mukjizat, adong maon gabe sitoho na persea di Yesusi, adong mai na marhamu bau ni roha, adong mai holan ikut-ikutan, adong musai mai holan naik mangalului hasalaan ni Yesus. Ati tung adong ajaran ni Yesus na pilit, na maralo tu patik ni si Musa dohot peraturan-peraturan ni halak Yahudi. Ujungnya gabe adong ma sahalak aho pabuahon na olo do ibana mangihuton Jesusi. Jidok ibana sai ihutonokku doho manang tu dia peholao. Alai gabe dialusi Yesus ma. Namar liang do akka atuasu, namar asar do pidong, namar tonga-tonga langit. Alayanggo anak ni jolmai dang adong hapehan ni uluna. Serigala mempunyai liang dan burung mempunyai sarang, tetapi anak manusia tidak mempunyai tempat untuk meletakkan kepalanya. Memang luar biasa do. Haputuson ni sasahalako nate. Boy ibana sian bulus ni rohana manang adong do pangatusion ni ibana odo mesiasi. Ibana do sogot pajocokon harajaon di portibion. Alay dak taboto. Dia do nasi nakap na disi. Ola na tabo begeo do jamitan ni Yesus uhut menikmati akan mujizat. Tapi mungkin juga ya pengaruh dari kepribadian Yesus itu telah mengubah paradigma seseorang itu, cara berpikirnya dan mengenal Yesus. Tapi Yesus ingin kesungguhan hatinya. Bohado parsitutuonna laho mangito Jesusi. Sona hudul Jesusi di harajaon na kanido. Sona membangun istana Yesus. Hape gudang ni halak mangiton ibana. Dung ditiki di pengadilan Yesus hak tu na pinar silang ibana. Tu dia do lau colmai. Mangirput ate. Lau medau. Dari situlah bukti tohodo manghito Yesus si manang daw. Kemudian ni tuhata halak napaduahon Yesus justru manukun tu sasahala. Ihuto now, follow me. Alay dok ma, ahama alasan na. Lo asau jolo, laho mananom damang. Ini kan alasan-alasan tradisi, ya akan namarulo nadat do museo. Ido Yesus, pasobu ma akan namate, mananom akan namatena. Udah nggak percaya ya sudahlah. Alai anggoho, Yesus memberikan afirmasi, diteguhkan. Alai anggoho borhat maho, mamari tahun harajau nih tebata. Alena pesongoni dilihondo kebebasan. Ada free will bagi seseorang. Dia mau ambil keputusan itu atau dia mengabaikan.
Silahkan ambil keputusan atau tidak. Alanido mangyuto Yesus harus bayar harga ternyata. Yesus tidak menginginkan adanya pengikut yang hanya terseret oleh emosi yang bersifat sesaat atau sewaktu-waktu. Yesus tidak menginginkan pengikut yang hangat-hangat ayam. Mudah berkobar semangatnya, tapi sebentar lagi padam. Yesus menginginkan manang ICP nagabi sisian ikon diboto do ise dihapor seai. Alanido monotung pemasa akana masa ido Yesus ahama. Nasa namang hiton au ikon dituhu do silang na. Itu dia. Jadi harus bayar harga ternyata. Dia mahalak na patuluhon. Didok sahalak ma. Hu ihut topeho Tuhan. Alai loas au jolo martina ding hata tu aka dong aku sabagas. Pamit dulu aku ya, aku mau ikut Yesus. Aku mau iring Yesus. Mau kemana lagi pamit ya. Gitu. Jadi duduk Yesus, ahama duduk Yesus. Diboto Yesus do parahoni hita jolma. Nama zaman ninggala uhut mamereng tu pudi tung naso tau ma ibana tu harajau ni debata. Adong do hea sahala turis lau tu sada huta. Jadi macai tertarik do ibana marnida sahala petani na maninggala. Marhite dua pinahan horbo ate. Membajak sawah ya. Jadi biasanya itu dibuat sebuah kayu untuk mengantarai kedua kerbau ini, lalu petani itu memegang kayu itu untuk dia berjalan menuntun ke depan. Jadi molo holan dibereng tupudi boy do piter mencong-mencong belok-belok konate ya. Wasa pola idok ko Yesus songoni. Kita mengikut Yesus harus fokus ke depan. Kodang do halak manghuto Yesus saya hola namanya itu puji te keberhasilannya, kegagalannya, lupa diri, lupa dia. Ada banyak orang sibuk dengan keberhasilan, adong do halak muse pesimis alani kegagalan. Jadi dia tidak pernah fokus ke depan. Terus dia songon halak na meninggal anak kinani. Jadi harus ke depan supaya lurus dia. Rata-rata do hita berlatar belakangkan ya di huta kan tubuh di huta te. Songon do na jolo molo meninggal te membajak sawah ya. Jadi mereka harus fokus ke depan supaya benar-benar itu garis-garisnya itu kan begitu. Ali molo holan dibereng tu pudi barang binoto beon, apalagi mau tu kiri tu kanan muse. Artinya adalah kita jangan terpengaruh dengan godaan-godaan dunia ini. Naboi menarik perhatian kita lebih tertarik pada dunia yang menawarkan begitu banyak, apalagi akan teknologi zaman nuaingonat ya. Buido kita lupa diri. Ya. Ada banyak segala sesuatu yang bisa kita raih. Alanido dison ma kita asa boy memberikan ketegasan pengakuan tersongon dia ma loyalitas ta komitmen ta do konsistensi ta laho manghito Yesusi. Jadi mengikut Yesus harus fokus dan punya tujuan yang jelas. Mengikut Yesus bersedia rela dan menyangkal diri ikut muido paso ada ho diri hati. Mari kita ambil keputusan yang tegas. Rabdo aka keluarga, aka yana kota, unang tabain alasan-alasan na di karang-karang, manang songon dia pe marsidalian, alai tetap mahita fokus nang di aka pelayanan, patuduhon si ihuton Kristus dohita
dihamu manami nanami nang sudah hita ruas ni kuria asa marsihohot hita mangihuton Yesusi manang ape namasa las ni roha nang arsa pe toktong do hita setia laho mangihuton Yesusi. Amin martangyang maitan. Mulia tema diho ali Tuhan Yesus Tuhan nami hatam namanglehon gogo di hami dohot namanglehon asa boy hami Tuhan mapuat keputusan tetap mahami Tuhan laho maka tidak koko manca koko di tonga-tonga ni ngulu nami tadani sisian muhami Tuhan dipangi dohodo dihami ganup marsada-sada asa adong loyalitas kesetiaan nami tuho dohot komitmen nami toktong marhapor siaon tuho jala konsisten hami Tuhan manang ahape namasa di portibion pamonangon mudo hami Tuhan jala toktong hami mangi hutoko ganupari ganuptiki sahak tu hasusudani bohal nami atong papos rohanami pargogoi hami marhite todim asa hodo nagabe prioritas mangulahon lomo ni roham di tonga-tonga ni ngulu nami jala toktong hami berorientasi di hanguluan sogot ima banua gijangi pasu-pasu mah hami saluhuk na Tuhan mangasahon kuarmu na bajiai Yesus Tuhan nami. Amin. Maarede mahita muse laos tapasahat ma peliata. rak martangyang mahita ditangyang alia manami. Alia manami na di panwagijang sai penerpadia maguarmu sero maharajonmu
Sesaut malomo ni roham di bana tongaon songona di banua kicang lehon matu hami sadari on hanguluan siapa hari sesama dosa nami son panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami una kami togi hontu pangujunan palua mahami sian pangago ai horona pun harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saleleng-leleng na amen asni rohani tu hatta Yesus Kristus holong ni rohani de bata ama dohok parsauran itu di porbadi ama nama dongani hamu saluhut na.